Merhaba arkadaşlar, Kendi Yap kanalından ben Ramazan Kısılov. Bugünkü videomuzda Profilo BD 4400 Nofros buzdolabında kilit sembolü nasıl kaldırılır veya nasıl kilitlenir onu göstereceğiz. İlk önce arkadaşlar kilit sembolünün üstüne elimi tutuyor, parmağımı tutuyorum. Şu an kalktı. Geri kilitlemek için de basılı tutuyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Kilit sembolü kaldırıp açılması bir sefer daha gösteriyorum. Kaldırıyorum şu an. Kilitliyorum. Yani kilit sembolünün üstünde 3 saniye parmağımı tutarak kaldırıp açabiliyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı, diğer videolara göz atmayı unutmayın.